Kardom, ili runing tikathar kini ada pabirta ang tonten arjupon. EPHLC songo hinpen pre nipaing ko raporni dongkam rong supialong mega rally kepedo ponji aphan chin thong constituency ka humrida sonsi ni jang Karbi Anglong dongkam rong supialong non ke bangji pre nipaing ko raporni EPHLC racharia songo hinpen mega rally kepedo pon po bangso mega rally kepedo ponji aphan ahabartin mati ahomostin tin sitame baithalang so LA committee idhop Komiti ahin pen humri dambong bang bomsi preni pai kriner kepani chinthong constituency along setame boy thalangso LAC committee ahin pen nang palesi chinthong constituency committee president long kiram teron secretary chondro teron lapen chinthong along EPHLC song of han kaching hona songja po songja piatumalong an humri ponsi non kebang ji preni pai kor phorni dongkam rong so pialong migarili kepedo ponchi along chinthong ahawar pen setame ke ongdung amuluk nang kepacetong dunci aphan cingki cethan pon lapen bang so mega rally kepedo ponji along bang suri trok sikep amuluk cetong ji pusi EPHLC youth wing along chisong rong pia hin pen ningje po lapen chinthong constituency along EPHLC song aphan ki kroyarat an bang so ani ka cetong dun eji aphan si pachini pon bang so nang homri abang phu atum aphan an setame chinthong constituency committee ahin pen mesen me atpet dengdun pon lok pusi birta napali Borthalpan Priyanka Balmiki Karbi Anglong News to agency ladak chinthong hawarlong ladak nalitum media ko titum dana che tongun thai pot agency nalitum han media tum han ame kardom pa jirlo nilitum ladak pini ladak cholentum 9 constituency se vejiri sitame pini nilitum ladak ke thomang deng lo ho isi bang nilitum duaram la damalo lapen amri damalo lapen puthot dak chinthong hawar ta menitum non nang palilo lapen dang nang pali long sitame ladak chinthong ara tum mesen panil tum nang receive dun thepot la alang nitum hantame dak president secretary lapen dak ara tum hantame nitum kiru cepat jolo lapen nilitum ladak kewang nangkok na visit nangkok lam thege la pulo nilitum non tareking koira pho dongka mukamolong mega rally kibi ponji apu thaksi Watalang so LAC pen patir pi ponsi niltum han ad hoc committee nang seng ponsi niltum han arpu nang pi ponsi niltum ladak nang kahumri phan wanglo lapen labang suar ni niltum mega rally long sitame armung ong dung armung niltum pachet tong ya phansi niltum bor ipon lo lapen ako chetong wek po pusin niltum ning chethe pon lo lapen ako labang so rally kibi ponang kok alam thegela pulo niltum article 125 amendment bill por bang niltum labangke chidon dunde pulo lapen ke niltum dak halangpi mate khiruni ahabaralong suluk soda tomon kai ke tame ke do labang so ke do kok apu thak senil tum chingwa ching sai pon po lapen ke nimarli tum han pusitamela ke ongdung la ilitum tribal khaya tum phan la bongosena RSS atuma bang la ok otlangnu asai kapacho claim abang kapang tonted det non anta pacho claim boma la puson kapat claim kleda dia phan tang ton nei pula bang so lam taminil tum la bang so ni ching ki che than pon popusi nil tum la bang so mega rally bang bi pon lo la pen ke PGR vjr lam long le tame non anta me tharle le ka tharle ji gali si non hejong tame ele tum akorte babu teron di babu teron alang li boha ke lang parpan lo alang li phan tame dong dak adu akulat long dam veksi bihari ki asile men to ami also ningkan kre chokwet also si ladak ilitum Karbi Anglong arara phan lang plot pen labangso babu teron han tame no pak pana phuchor labangso no pak pana phuchor ak pana phisitame nilitum abang kes pilo labangso kes ki pilong sitamela BJP RSS bongosena tumakama bang kopilo mala army CRP police atumpan toisi toware bang antame alang litumpan gari pasangun check pensi labangso kes TV drone pusi alang litum pulo sitame alang litum bangke nilitum aning pat hedam pen arjap thip pen alang litum labangso kes bangke TV drone dalo lasi lahai alam puthak senitum labangso mega rally binangkok lo Wolong ko
kamaji along Karbi pi han parbo kacho Jordan kewar pilapa phan so dak insai nang ji pusi dhan siri epechol sia tumpen ke hang pedopon preni phai krener kebani dhan siri epechol sia tumpen pherang ke mai kangni preni phai krener kebani dhan siri epechol sia tumpen pherang ke mai kangni kedam tang preni phai kretrok sia ni bolong kamaji anapurna hotel adung along Karbi pi atum han parbo kacho Jordan aphan kelang remajok anapurna hotel ahempi abang inut Karbi pi han parbo kacho Jordan aphan ahan war pilap hijik pilap laan chota kalisi anapurna hotel along inut ariso bang aning chepati si Karbi pi phan areng ahu ke pasoji aphan anta bor ilo Karbi Anglong along nang dodun chot kece ke biaso atum inut han parbo kacho jor chot a Karbi pi aphan kelang selet kelang rem chot kali lake Karbi khai aphan kelang ploto kedam tanga porohut inut munna chohanta ke ACCM Dr. Teleram rong hang pen chenglo Karbi era aphan kiputot kang nek joy kapin rem batai lo bonta piniani insai thek thelang lason thak thak si ang ton pen ke bang kece ke be atum Karbi atum aphan areng ahu ke peso kiputot do olo bonta inut abang aphan soda kakang sai pipon thek thelang lasi non wolong kama jia long anapurna hotel aphan ke trading licensing thansi hotel ta inghap beknang popasi dhan siri epechol si atum pen sodak pen ke hang pedopon news text report Karbi Anglong news arat ang kadam payulo atumi wolong kamaji long Karbi nimari tum la so han ke chujor la so amat age inuda bihari tum han de war pilap posibu so media long theklong lo la pen ke achuta tum lokta achuta wung la han chujor Karbi sarpi marfan la dak ilitum area long si ha bihar pengewan bihari munisi la son ilitum munit fan la son behavior kori ke tek plute la bangke isi kere mason pina ilitum lasi la sona ghotona bang mo phia widenang la pen ke kopi poti la son along ghotona ongred ma main ke hala PGR la so eviction se dat amat aman la tum nang lang plot la puyu Karbi khai phangi amat along ghotona ongrelu anisita west Karbi Anglong jengkha long ta dukan amali Karbi amnir phansi aj nopak pa aphu thululu det anke noge hakodak bolong kamaji pa ako sarpimar phanta achuki bung handa war pilap posipu lasi lason mane monon phi pachoklem long de je phan la law and order tum la neping nang ni la so bihari phan hala west Karbi Anglong gotona la so no pak ping thu la so bihari phata nep nang po la ping munna chahan phanta nep nang po la tu hello ke hoy he culprit la tum hello la ping ge dak la yitu sarpimar han war pilla ba bihari phanta la ke law and order tum prabjit pening neping nang nang po lepeng hala dukan bang ta trading license la so bang ke prabjin pening phanang po lepeng ke bazar committee atum phan nili choning riji la si litu munit la so han ke jor sarpimar to han ke jor dim ke misen nai por la si hema bang kim pi pamenaji la si hema we bulote ke chiyor chelang tum da siksak da athepimna arni arwi alam do la si inghon nang ilitum non si ki chari dulang ilitum Karbi khai ki business ke thek thepin lang non si ki cheng nulang la si ilitum rap dun nang ji la si la hadak itu local jitu BJP EM lo mudhuram lekthya ke hai tala so step endura prabjin pe la trading license bang kang thanji fan la so claim nang polo so kam bang padya depi nang po la si apor bangke POE da ni tu pute la tu ha ka nep long de kap ji ta hai ni ka brang muna chon da kap ji pumati la si kap ji pusita nep ji pute nep long nok ta nep dam long la si la son batai nep ni det justice long de det bu bangke la bangke hengdulu la bangke pute bang nang claim kroy lu la si justice bangke long nang po ansi nilihin pen pachin lu kadom
Rongkhang KJE Hawaramaya tumpen ingdeng thongke brahini hawar Karbi risonim so rongaji katalon panadim pang thirsi than tiliarnam arklipon. West Karbi Anglong Rongkhang constituency ke parlo hongkram adorso pathua klamalong priyachik loni phai krener kepani ingdeng thongke brahini hawar Karbi risonim so rongaji katalon panadim pang thirponsi than tiliarnam phantami chipami pontu. Ada por bhainer kep alompen ingdeng thongke brahini hawar Karbi risonim so rongaji katalon adim adang thibian pangthir ponsi kedam tang risonim so rongaji aprang than thili arna maphan kichak pon anase tame arkli pon bangso se karkli sitame mesen me adventure thokjir ponsi bomod bokantami mesen laso along angdeng ang hoy dokoksi tirikama mayala matame pasun ponsi tirikama maya mai pu Dr. Mansing Rong pipen hawara mai amkrori deng GP pontu laso api I hawar Karbi risonim so rongaji along anu jok pitame pasun pontu jai mekalong Rongkhang KJE hawar maya mai puron thiram kro kongchun bang chisong ingleng tirikama maya mai pu Dr. Mansing Rong pi kongchun bang Jubendra Rongphar long rikrihini sarhabia mai amai pu mensing teron pen kedang lok kadokawi jutang kaching honara du anatum chitong don pen anison chulinsi jai mek mission pen pechun pon Borthol pen Priyanka Balmiki Karbi Anglong News Nilitum ladak asai ke deng pon ke lapuhino kapang thirasai lo ladak nitum Rongkhang KJE habarmai lapen dak tirikamamai tumpen lapen sanchom pharmanamai tumpen dak nilitum cibirta sipini labang so ingdeng thongke brahini hawar Karbi risonim so rongaje katalon adim dak hongkram pathu aklamlo nilitum pini kapang thirasai deng pon lo lapen dak pang thirasai deng pon pen si nilitum kaduk kabe dak keter kitu ki ui kabe daje pharman phan nilitum pini kaduk kabe chelang pet pen nilitum labang so kapang thirasai bang pini deng pon lo Lalo aprang si kedak Rongkhang KJE habaramai pen kela tirikama mai phan amai phu lapen kongchun bang phan lapen dak dihin kiri bang phu bang phi tum phan lapen dak kadu kabe pharmanamai kacherabdun labang so akor te ingir tum phan si kachuro ge nilihin pen ke paprang si lo lapen dak kadu kabe krung sai tum dak kachipaduk pen nong ekipi ing samjin pen dak chubhong chhoria belo lapen tikuk temang abelo ladak kadu kabe hawaramai along pen nilitum dak kachuro ge alang litum phan ti paprang lo Ladak kalung ke nilitum hawaramai pen kachuro abangalalo dak tirikamamai amai phu lapen dak lunse pulin tepi dak kadu gabe alang litum nahok hok asai do pen sita dak kebang pen lapen aku dak nilitum long nilitum kachop hapon aluhi sarpo atum larat amai piahut nilitum kachop hapon lake Dr. Tuliram Rongkhang CM sarphan ti chop hapon lo sita me alangli belek sikje ka kam doko ka joini alangli bangun sita me nilitum dak 20 nong boislang so LC Ake hai rup sing teron phansi nang chetoin lo alang lidak nilitum labang sora damai pilong nang pachundun lo lapen dak jumesen nilitum phan nang khan pon lo lapen ladak XMP ake hai horen sing besi nang cheton lo lapen dak MLA ake hai Dr. Mansing Rong pisita dak nang cheton lo lapen dak jutang ilitum tiripia mai pen hincong tiso sitame ladak kadu gabe kecheng pen kijut nilitum along ladak langcari kadu gabe bidi sore nang thandun pen nilitum phan mesen pen ladak nang saidun lo lapen chok cheli le an sitame alang li nilitum phan nang than pon bom si dak kadu gabe nilitum laing deng thongke brahini hawar Karbi risonim sorong aje bangke nilitum pachun pon long lo PHLC Women Wing Central Committee atumpen Sonia Pathak Pherang ke mai ke phapon All Party Hills Leader Conference mate EPHLC Women Wing atumpen pinap pre-niphai kresir kepani alam theke wolongkoma jialong inut biharia khe Karbi pi han kacho Georgi pura dolo bon tam bihari abang inut Karbi pi aphan dake dolong lepura kangton kangthi achuki wunganta dolo lapen isona bangke post office athengno sitame sit-in demonstration mate ingsam jinpen dharna pedoponji puta pherang ke thengno ningje pon ang tonalam theke chini je aphan pherang ke thengno kaning je ponalam thele arju ponsana media klembang photo nilitum nang ka chuphateng pen nang litum kewang apot nang litum aphana kiru pipa pranglo non het litum mem pen jok satame nang than pachini lo je penap lake ni phai crystal cap lo ladak post office diphu post office atheng no along si nilitum dharna ka padulji polam dolo lasi APS 10 lapen ACC 10 lapen ke IL 18 kado kawe khaya phan kaching hon lapen khaya phan kachisong karjap thip
la pen inut ne tape tu ka chima tha tu mi thanga sumar tu ma phan ka ching hon pik atum jong si do le putang te nang bar non pinap ili tum ladak post office athing no long li tum chi song rap pet lo nang posi pini media hoi pen stame ili tum than pachini pon lo la pen hinia poina bangke lalo patumi het volong ko ma je long ili tum thek long lo inut apai han chu jor chot abang aphansi inut behari lake anuparna pama anuparna a hotel amalik lo alangli inut apai aphan han chu jor chot abang phia phan seta me a han do an var pila ban chot takali si achubi tum lok si kahivik to la antame ili tum alam thilong lo la pen ke arju long lo ning duk pi an mi thanga hawar long do set to setame ili tum karbi pi mar tum arni ki wang ireng ki sunang arni ki wang la puson si pran ke dam nang la ke ili tum chi therak me la pen ning jang je pi an la bang solami tum mathalom lo plo tangte la si la bang so alam the puthang li tum APA Chelsea women wings anathu pen seta menili tum strongly pen tum condemn lo alang labang so abehari ili tum apai phan bai li tum korte phan la puson ke claim ke lake hengno pik lo la pen chok che pik lo labang so puthak ke si pen puseta me so dak pen action and back nangji la pen ke law and order tum seta me so dak pen action and nangji nep ing nang jelang li phan jail seta me beng nangji la pen jail ki beng cholo pukali adukan bang ke bini kese tum pen kirlo ili tum theklong lo alang li tum phan se me li tum hin pen churo lo seta me ani sini ni kan kir cholo pukali si trading license seta me than vek nangji lalo li tum hin pen ka demand ke athe ili tum havar long nang dudun chora bang phusi ili hen nang dudun chora bang phusi ili phan ereng nang pasu bo dangte ili tum messenger ma ili tum chi therak nang ji lasi alang li tum la pusoi li tum puthak na claim ke chok chepi la pen lan cho takali swar lo phan si abang ke papho di swar lo phan si abang ke papho achu bi hum lok si kahivi achu bi anta pachi phrila la po an pin li tum theklong lo lasi ning duk pik lo li tum APA Chelsea women wing hoya hin pen seta me ni tum so dak pen pin rem lo lalo pu alang li pen